Abatuura abaingi abarikutuura omu mwanya ogu n'abashohi kandi amaju agu barikutuuramu gatungire obuzibu. Tubaire turi aho abantu baateerera kimwe enduuru shaaha ikumi z'ekiro, twayimuka kwimuka amaizi twashanga gaaturiire nyamweru, twatandika kutimba emifuregye. Toyi zoona zaazamu amaizi nitubaasa kwihamu oburwaire mbwenu twaba nitusaba gavumenti etwirukirire ahabw'okuba amaizi goona na hati Gakiturumbire gariyo nigeyongyera. Bamwe nibagira ngu tibaine ky'okuriisa abaana baabo ngu ahabw'okuba omugyera gwa Nyamweru gukingire emihanda ei barikurabamu baaba nibaza kubashakira aha mwaro. Twabura ah'okuraba twantwiza aha mwaro emirimo yoona yaafa titwine ky'okuriisa abaana mbwenu mutuyambe. Niimuka abaana naabateeka omu baaneiba ebintu naabiihamu naabitwara naabibitsya. Kamina zoona ziijwire kandi aba obwahati nibashaba gavumenti okubombekyereza omurembe. So mbwenu turiyo nitusaba gavumenti eije bwangu etwirukirire ahabw'okuba toyireti zoona zaazamu amaizi. Omwanya gwa Kisenyi nigushangwa ahagati y'eirindiro ry'enyamaishwa erya Queen Elizabeth National Park. Amakuru aga gashakwa Kiir Ramadhan.